bello a tutti ragazzi per questo nuovo video oggi sono in compagnia di dono dalla raga sono dono sono un vecchio youtuber ora non ci sono più purtroppo perché diciamo che a 20 like ci sarà la riapertura del mio canale ma ci stava bene ok siamo qua in una partita multigiocatore impostiamo la partita facciamo un gioco delle armi gioco delle armi dai così è bello pari ma facciamo combine siccome è piccola e ci troviamo subito dai facciamo partire tanto specialista chi se ne frega niente ragà mi raccomando spollicciate a questo video che vi voglio vi voglio un voto stanno arrivando nuove nuovi argomenti che ne sono i temi nuovitemi sul canale nuovi nuovi argomenti e nuova qualità nuova qualità dai su che ti faccio vedere un po come si gioca come non ci gioco da quando uno scaricato a sito le basi in qua in qui dove sei solo qua quella mamma mia insegnere base kit ma no ma è perché sono emozionato non faccio video da tanto e mi sto gasando ma come scappa al monello ma vieni qui no ma dai dai soldato a terra ma aspetta quindi chi finisce finisce con te vince chi ha e vince chi finisce tutte le armi ok oh cavolo ole anche tu c'è anche tu c'è ah no io c'ho la metà dietro dai potrei uccidertelo ok tu c'è nero no ti stavo aspettando camperone ma dove cazzo sei che stato io no ragazzi scusatemi per il mio gioco ma è un po nabbo abbastanza dai sono sono un pro gamer di cod e niente sparare gli alberi giustamente per riattivarli ora voglio proprio vedere dove si trova oh cazzo ce l'ho dietro bravo cammina su no ma no ma dove vai orgasmi orgasmi random dove sei non lo so oh ecco si si dovevo cosa vuoi fare con quel pompino no non volevi no minchia mi ha fatto un pompino quel pompa ragazzi giuro che non in poi penserò solo al canale si questo video lo caricherò a settembre che bell'inizio ma basta scappare vieni in incontro c'è paura sto cercando sto cercando oh ora c'ho al pompa pazzo il pompino c'hai allora si esatto vieni qua bocchino dove sei no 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 ma che dici no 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 abbastanza abbastanza dove cazzo sei perché tu stai sotto come i vecchi cronici sotto con gli alcolici per la d70 ma che cazzo come almodova oh ragazzi facciamo spam ascoltate tutti axos tanta roba tanta roba tanta roba tagli di sotto di sotto di sotto uomo spiaccicato uomo spiaccicato manchia ma che faccio la culo che c'hai un po' sembra un po' dove c'ho il pompa no aiuto no tu non ne hai visto nessuno aiuto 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 ok che ho visto no non so far col pompa farò culo no ma cosa penso di aver finito i colpi invece guarda come flexo ma dove vai esci fuori dalla mappa ma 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 Corri sui muri Spider-man tarocco Spider-man tarocco Un cazzo Spider-man degli africani Ci sono Quest'estate Vado A trombare Che cazzo ci fai tu qua Entro, esco, spacco Ciao Ma sì, ma chi se ne frega Sento sempre ciao Ma sì Facciamo tutti le seghe Se Carnevale tutto l'anno Se Fonte un cazzo Oh, sono qui Sono qui, eh Sono lì, eh Sono proprio qua, eh Eh, ciao Volee, limonellino Ciao Ma bastard Ti prendi i piedi perché sono feticista Ma bastard Nonna Cosa c'è da mangiare? Ti puzza il culo Ma che armè? Ok Aspetta che Mi metto in un posto tattico Eeeh Bello scappare Dai, su Tanto c'è il fumo Non vedo niente Il fumo è sacco Eh, volevi Dai Dai, vai, bravo Eh, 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 eh Via No, no Ma perché è lento questo da morto Che fai? Ah No, questa No, questa qua non me la levo più di dosso Lo sono sicuro Dai No Cazzo scappato Corri No Ma cosa? Si Oh, che bello Non spara un cazzo Non spara niente Eeeh Che chiedevo Ieri Piero Me ne fotte una minchia No Cazzo Muori patata Non oggi Dai esci Che c'hai paura C'è pure il mio elicottero Appendizione Manco esci da lì Ora ti accedi alle minotti col cecchino Eh Oh No No, dove sei? Oh, vedere che anche dentro casa ti ammazzo col cecchino Dai, entra in casa, su Entra, entra No Fuck Fuck off No, bastardo Bastardo Sei un bastardo Lo so, grazie Un'altra volta, bastardo Ho visto un movimento Oh, quale? Non era un movimento razziale No Alleluia Sì Alleluia cosa Che sono a 160 Dove sei 40 Sei morto di nuovo Ecco il pompa Ah, se Ah, se Cadi Retrocedi Mi sa Sì Esatto Vai amico No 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 Dove scappa Ciao Sono Luis Sì, vabbè Dammi il tempo Aspetta Dammi un attimo il tempo di sistemare un po' Guardatelo come scappa Il bizantino Il bizantino Basta C'è tutta la mano No, dove va? Sì Oh, ma che Minchia Oh, madonna Ora ci faccio alle ghignate Quindi Quindi Dove cazzo sei? Ciao Non sono manco addosso io No, scherzo Convulsioni in campo, ragazzi Eh Ti piacerebbe Passare Vai, vai No, no È via libera È via libera Tranquillo Vai È via libera Che dici? No Scaglino No Oh, non mi muovo Sono buggato Oh, sono buggato Giuro Non mi riesco a muovere Piero, guarda Alzati Alzati Ti sei lungato Ma che cazzo è strano? Ti faccio spodermi insieme alla macchina Oh Ma vieni qua Mi trompono in faccia Di quelli Quelli che ti traumatizzano In tutta la vita Dopo Mandami la foto Di la tua faccia Dopo Ti mando un selfie Di sta minchia Ti mando Eh Arrabbi Minchia Minchia Sono tutto come un fagiolo No, che devo fare da povertino Lo fare Ah, sì Oh, cavolo Oh Oh, ma che cazzo Oh, finalmente Ma che cazzo Finalmente Sono finiti col col te Con lo Finalmente si esplose Finalmente Ho spaccato la faccia No Dove sei? Non ti vedevo Sono dato al culo Io ero troppo impegnato a guardare il microfono Sorry Ma sì Ma dove vai? Non lo so Vai che c'ho il coltello Non è che c'ho Io striscio Sono un anguilla striscente Dai Il nome della tech Il nome della tech, zio Come che si scherza Buah Emo Truzzi Ok Emo Cassino Tu sei qui No, io sono qua Vieni amico Sono perso Vieni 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 Sotto staventato sotto Aiuto Ho paura Ho una paura fottuta Terra Farms Technologies Ho perso Orientamento Hai perso La vista Questo è un film Un'altra sera Che si taglia l'uccello Si chiama Pacco Andate a guardarlo Su Netflix Mi raccomando Tutti Oh ma dove vai? Sono qua Scemo Oh cazzo Sei qui No Mi ha coltellato No Mi ha tirato un pugno Mi ha spaccato la faccia C'è Scusa Te lo tirò io Deve essere un due Quando mi ha tirato tu Minchia uno va bene No che scappi Minchia che c'è l'arma Io sono Con un coltello Non ho un'arma E scappa Ma che cosa scappi? Cazzo Cosa fa? Ma vieni qua E vieni qua Una mannata Alcuna Alcuna matata Ragazzi Ebbene Troverati In posto Che c'è Gamer Tanta Mare Che cannoppa Basta Non è possibile Di ok Aspetta che faccio Un allenamento MMA Sti cazzi Cosa fa? Cosa fa? Ti puzza il culo? Dai minchia Sono con i pugni Sono a mani nude E non so Non c'è dove stai Sono qua Cazzo Mi trovo qua Cazzo No Cazzo Ma perché Mi blovono Blah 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 Minchia ma Cioè Tu uno Io quattro Te ne devo tirare Non so Vieni qua Vieni qua Sono qua Sono qua Sono qui Sono qui Dai vieni Deve fare il giro Vieni sono qua Sono cieco io Sono qui Cazzo No Non hai visto nulla tu Ma no ma sono dentro Ma no io volevo essere qui Qui? Si sono qui Sono qui Oh No E qua ci siamo Ora C'è il pezzo difficile Basta Con i pugni No Dai un pugno dei coglioni C'è paura Dai Guarda come ti sto Guarda col cecchino Ma voglio vedere Mamma mia Sì Insomma Ah Tu studio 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 Doi Ma non è possibile Che cu Minchia Guarda C'è il coltello Lì Vedi questo Lo vedi Lo vedi questo Si Un culo Non volevo fare figure di merda Mi sarei sottolineato di merda Non volevo dire niente Cioè E vabbè Parteciperanno al video Che ti devo dire Ma cazzo Sono bastardo Dai Bastardo Sì Bastardo Vabbò Oh ragazzi Finisce qui il video Mi raccomando Lasciate like Iscriviti E aspettate Seguitemi sui social Instagram Vi lascio qui sotto Lasciate E' tutto in descrizione Ragazzi E se arriviamo a 20 mi piace Ricordiamo che Riapro il canale Quindi Spolleggiate E' tutto in descrizione Tutto in descrizione E niente GG Per Per dono Oh bella raga Ciao a tutti Ciao ciao ciao